Inilah obat tradisional di Cina yang sehat dan menyegarkan untuk sakit batuk. 3 buah cawan direbus, diisi masing-masing apel, buah pir, dan buah sankis. Dan masing-masing cawan diberi rempah khas Cina, seperti kurma kering, gula batu, dan goji berry. Kemudian direbus hingga matang. Kemudian setelah matang, air dari masing-masing cawan itu diseduh untuk melegakan tenggorokan dan mengurangi peradangan karena batuk. Cina memang rajanya obat tradisional.